Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן עין א', סעיף א', אינמיטן סעיף א', מ'האט לעצטע מאל געמאכט אביסל א לענגערע ענין און מ'האט נישט צוגעענדיגט די גאנצע עמוד. מ'האלט אינמיטן דא בעצם א סוגיא וואס איז אביסל, ס'איז פון אפאר טעג און ס'גייט אונז אפשר נאך נעמען א שטיק צייט, אפאר אפשר, דאס איז די main האט מען שוין אפשר געלערנט, מ'האט געהאלטן אינמיטן די סוגיא פון העוסק במצוות פטור מן המצוה. so אפילו די סימן אפשר וואס מ'לערנט היינט, די סימן פון אבילות, אונן, מ'האפט ס'וועט נישט זיין נוגע פאר קיינעם, only ווען די מענטשן זענען שוין זייער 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 אלט, און אפילו אזוי it's very hard, but אפילו ס'איז דאס, אונז ווילן נישט דאס זאל זיין נוגע, ס'איז נוגע פאר אנדערע זאכן, סיי די פריערדיגע סימן, און סיי יעצט, ס'הייסט נוגע די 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 הלכה איז אז ביסט עוסק במצוה, דארפסטו זיין פטור פון די מצוה, ס'איז זיין אסאך מאל נוגע פאר א מענטש, מ'האט געזאגט ס'קען זיין, אבער חזר'ן גראבער, א מענטש למשל איז עוסק אין צדקה, ער איז עוסק אפשר מיט א חולה, right? איז די שאלה דארף ער גיין יעצט דאווענען? sometimes א מענטש פילט זיך צוריסן, ער וויל זיין דא אבער ער וויל אויך דאווענען. איז אויב ער קען טון ביידע, איז אפשר קען מען טון ביידע. בלי טורח איז געשטאנען א לשון אז מען קען, און דאס ברענגט מען א, ס'איז א ראיה פון סימן ל"ח, אז מען רעדט דארט פון א מענטש האלט אינמיטן תפילין, האטסט צייט צו stop ן און צו ענדיגן יענעמ'ס תפילין, קענסטו טון ביידע בלי טורח, דאס זאל מען טון. אז מען קען נישט אבער, איז דא זייער אסאך מאל איז דא א היתר, און א מענטש, א נארמאלע ערליכע איד doesn't כאפ אז ס'איז דא אזא זאך, און ער קען עס נישט דערהערן, ס'איז זייער שווער צו דערהערן, אבער בעצם, ס'איז דא א זאך וואס הייסט עוסק במצוה, איז פטור מן המצוה, ממילא אז ער וועט זיין עוסק אין ביקור חולים און ער קען נישט יעצט אפשר טון דאס, עט ער האבן די היתר פון פון אוי רבי אהרן האט נישט איינס. Take this one, take this one רבי אהרן, איך דארף עס נישט. דא here, take this one. ס'דארף זיין נאך איינס, ס'דא נאך א בלויע, כ'ווייס נישט ווי ס'איז. יא, כ'ווייס. ס'מסתמא, sometimes די גוי די קאמס מוצאי שבת ער לייגט אריין שאפעס ווי ער טרעפט א פלאץ. so מ'דארף זוכן. Okay. So עוסק מצוות פטור מן המצוה איז פשט אז אז וואס? אז אסאך מאל מענטש טוט א מצוה איז ער פטור מיט די מצוה. Right? יעצט דאס האט מען געהאט נאך איז די פריערדיגע סימן האט מען גערעדט פון סתם א מענטש טוט א זאך פאר א צווייטע, למשל ער טוט צרכי רבים ער העלפט א צווייטע איד, עס זיין די דין אפילו אויף יענעמס געלט, האט א דין אזוי ווי דו העלפסט יענעם, ביסט עוסק מן המצוה, איז אויב האסט מורא עס stop ן מיט די מצוה, עט עס קאליע מאכן די מצוה, איז דעמאלטס איז זיכער זאג איך דיך פאר ווייטער מיט דיין מצוה, און stop נישט כדי צו העלפן כדי צו דאווענען. אויב דו קענסט טון ביידע, אן א טורח, קענסטו טון ביידע, ס'איז very שיינע זאך. שוין, האמיר אריינגעגאנגען אין סאך ענינים, דאס הייסט וואס איז אויב א מענטש האט יא געדאווענט? קען זיין אפילו אויב ער האט געדאווענט האט ער נישט יוצא געווען. וואס איז די דין אויב ער האט שוין געדאווענט, אדער בעסער געזאגט ער האט נישט געדאווענט צו ער דארף מאכן תשלומים, איז דאס איז פשטות אויב איז א עכטע עוסק במצוה און ער קען עס נישט טון דורך א צווייטן, און ער קען נישט stop ן, דעמאלטס איז פשטות א דבר פשוט אז עס איז נישט געווען תשלומים, ווייל ער איז געווען געהעריג פטור, דאס איז פשטות. ביי אונן שטייט דאס זיכער אזוי, און ביי אונן איז געשטאנען אז אפילו אויב ער האט געליינט האט ער נישט יוצא געווען, אזוי פטור איז עס. יעצט ס'קען זיין אז אונן איז אנדערש, און פארוואס? ווייל, און דאס איז וואס אפשר האב איך לעצטע מאל נישט געזאגט, און that's why I'm חזר'ן דאס over. ס'איז דא בעצם ביי אונן דא צוויי זאכן וואס קען זיין זיין היתר. ס'קען זיין זיין היתר איז עוסק במצוה פטור מן המצוה, אזוי ווי מ'האט געלערנט לעצטע מאל און פריער. ס'קען אויך זיין, אזוי שטייט אין ירושלמי, ירושלמי שטייט ס'דא עפעס נאך אביסל א סברה, ס'דא א סברה איז אז אז אפילו לאמיר זאגן עס איז איבערגעבן פאר חברה קדישא, און עס אפילו לאמיר זאגן באצאלן maybe also, עס קען זיין דא א סברה אז ס'איז דאס אז דו גייסט יעצט דאווענען ווייזט אז די מת איז אדער let's say ס'איז נישט גענוג חשוב מ'זאל עוסק זיין אין אים, אדער דו ביסט דיך נישט מצער אין אים, whichever די בערך די סברה איז ווערט אזא מין סברה, אז וויבאלד ער איז נישט ווערד פאר דעם ממילא you doing your own thing. איז דאס כאילו אזוי ווי א חוצפה אין די מת. איז וועגן דעם האט מען א חיוב עוסק צו זיין אין די קבירה. עס גייט זיין נוגע פאר אביסל פאר צו די ווערטער דא איז אביסל אפשר נישט, א מענטש קען זיך פארהאנקען דא אין די ווערטער פון די מחבר, וועגן דעם שמועס איך עס אויס דא בעצם צוויי סברות. לאמיר איבערחזר'ן די מחבר און let's go ווייטער מיט די משנה ווי מ'האלט. מי שמת לו מת, א מענטש איז געשטארבן, א מענטש האט א א איינער ביי אים וואס איז טויט, למשל איינעם זיין שוועסטער איז נפטר געווארן, איז חייב להתאבל עליו, אפילו אינו מוטל עליו לקוברו, ער דארף אים נישט באגראבן פארוואס וויבאלד די מאן פון זיין שוועסטער, זיין שוועסטער האט שוין געהאט חתונה געהאט און זי האט א מאן, און די מאן וועט care נעמען פון די קבירה, וואלט א מענטש געקענט טענה'ן, if somebody is taking care of it, ס'ליגט נישט אויף אים, איז קען ער טון וואס ער וויל, אויף דעם שטייט פטור מקריאת שמע כתפילה. אזוי ווי מ'האט געזאגט, ס'מוז נישט אייביג זיין די ווארט איז נאר אז א מענטש איז עוסק, דאס אליינס ער דארף טון הספד, דארף טראכן פון וויינען, די אלע מין זאכן ארום ארום, דאס פעלט אויס פון אים און דאס פאדערט מען פון אים, ממילא איז ער פטור. ואפילו אם רוצה להחמיר על עצמו לקרוא אינו רשאי, מ'לאזט אים נישט דאווענען אויב ער וויל. אפילו האט א האט זי האט א מאן וואס נעמט care פון איר, ואם יש לו מי שישתדל בשבילו, אויב ער האט איינער וואס זאל עס טון בצרכי קבורה, ורוצה להחמיר את עצמו ולקרות, ער וויל יא ליינען, איז אין מוחין בידו. איז א מענטש וואלט געקענט בעצם האבן א שטיקל שאלה what's going on, אין מוחין בידו אדער נישט? איז די משנה ברורה גייט שוין מסביר זיין, אבער let's first finish אינמיטן אונז האלטן דא אינדערמיט פון די משנה ברורה. מען האלט דא אז ס'איז נאך, וואס זאל מען די מענטש דאווענען ווען ווען ס'קומט ווען ס'קומט נאכן קבירה, לאמיר זאגן מען האלט נאכן קבירה, יא, איז א אונן, איינער איז ליידער אוועק, יעצט אויב ער וועקט זיך אויף אינמיטן טאג און און ער ער וועקט זיך אויף צופרי און יענער איז שוין אוועק, יענער איז שוין אוועק למשל ביינאכט, let's say 4 o'clock אינמיטן די נאכט, איז יענער נפטר געווארן, איז ער אויפגעשטאנען איז ער שוין געווען פטור פון אלעס, ער איז אויפגעשטאנען מיט א פטור, דאס הייסט ער ניט האסט א שאלה זאל ער זאגן עוזר ישראל בגבורה, פקח עיוורים, די אלע זאכן מאכט דאך וואס מען מאכט די ברכה איז געמאכט ווען א מענטש שטייט אויף צופרי וואלט ער געדארפט מאכן די ברכה איך דאנק דעם אייבערשטער איך קען אויפמאכן מיינע אויגן איך דאנק די אייבערשטער איך בין שוין נישט איינגעבויגן איך קען שוין שטיין די אלע ברכות איז געמאכט מער ווייניגער if you want to try to sound לומדיש you can say it's חל אין די morning right ווען דו שטייסט אויף דאס דאס האט ער נישט געהאט ער איז נישט אויפגעשטאנען מיט א חיוב ווייל יענער איז שוין אוועק ממילא איז אפילו שפעטער אין טאג איז מען פטור, אזוי ברענגט די משנה ברורה א מחלוקת, משנה ברורה פסק'נט ספק לברכות להקל, האסט א ספק אויף יעדע מאל ספק אויף א ברכה, מאכסטו נישט די ברכה. און די שולחן הרב פסק'נט עס פשוט אזוי ווי אזוי ווי דעם שיטה אז מען טאר נישט, און אז א מענטש וועט עס זאגן איז ממש א ברכה לבטלה, מען טאר נישט ענטפערן אמן. וואס יא איז ווען אינטערסאנט, וואס יא איז, אז אויב לאמיר זאגן די מענטש איז אויפגעשטאנען און די מת איז נאכנישט אוועק, יענער איז נאכנישט אוועק, סאו אין אנדערע ווערטער ווען ער וואלט שוין געווען מחיוב צו זאגן שכוח אייבערשטער פאר אויפמאכן מיין אויגן, איז ער נאכנישט געווען פטור. קען זיין יענער איז געווען א גוסס, ס'נישט קיין חילוק. אבער אויב איז ער אוועק נאכדעם, איז ער שוין געווען מחיוב, איז שפעטער, עס וועט קומען נאך חצות, און לאמיר זאגן whatever די צייט אין טאג איז, יענער איז שוין באגראבן, און יעצט ווערט ער מחיוב צו זאגן אלע ברכות, עט ער יא זיין מחיוב אין די ברכה, ווייל ס'איז יא אמאל געווען די חיוב אויף אים, נאר גראדע נאך ס'איז געווארן די חיוב, איז יעצט האט ער נישט געקענט מאכן ווייל ס'איז דא א אונן, איז יעצט ווען ס'גייט אוועק קומט צוריק זיין חיוב וואס ער האט יא געהאט אנהייב טאג, אבער איין זאך איז זיכער פשוט, אז ברכת התורה דארף ער זאגן, שלא עשני אשה, גוי, עבד, די אלע זאכן, דאס האט נישט צו טון מיט א טאג, ס'האט צו טון מיט די היינטיגע טאג, יעדן טאג דארף א מענטש דאנקען אויף די זאכן, ס'האט נישט צו טון מיט חיוב וואס איז געווען אנהייב טאג. okay, איז געשטאנען אזוי, ואם עדיין לא כלו ארבע שעות שהיא שליש היום, דא האט מען געהאלטן בערך דאס איז די לעצטע ווערטער, רק שהיא סמוך לזמן ההיא, ס'איז נאר סמוך צו די זמן, ואם יתפלל כסדר יעבור זמן תפילה ויצטרך להתפלל שמונה עשרה אחר שליש היום, אויב ס'וועט אדורכגיין די חלק פון טאג, די חלק עט ער, און ער דאווענען נארמאל על סדר נישט גארנישט אויסלאזען, עט ער נישט קענען דאווענען בזמן, איז ידלג פסוקי דזמרה, זאל ער אויסלאזן פסוקי דזמרה, באופן שנתבאר לעיל, סימן ע"ב כדין אחר ל בדין אחר לבא לבית כנסת, איינער וואס קומט שפעטער אין בית מדרש, אבל לא ידלג מקריאת שמע וברכותיה כלל, די חלק פון די ברכות פון קריאת שמע זאלסטו נישט אויסלאזן, זאלסט זאגן אלע ברכות דארט, על אף על ידי זה יהיה מוכרח להתפלל שמונה עשרה אחר שליש היום, אפילו דורך דעם וועסטו אויסקומען אז מוזן דאווענען שמונה עשרה נאך 4 שעה פון די טאג, ס'הייסט נאך א דריטל פון די טאג. עוד כתב מדרך חיים, חיים מיינט זיי האבן געהאלטן דא. דאלו הברכות שלא עשני גוי ועבד ואשה וברכת התורה, זמנם כל היום, דאס דארף מען זאגן א גאנצע טאג, ואפילו אחר חצות, אם נקבר יומא, אפילו איז באגראבן געווארן נאך חצות, דו דארפסט דיך דאנקען דעם אייבערשטן אויף די תורה, און ער האט דיך מחייב געווען מיט מצוות, דאס די אלע ברכות שלא עשני גוי עבד אשה, און די אלע זאכן דארפסטו אים דאנקען אפילו שפעטער חלק פון טאג. יעצט גראדע ס'איז דא מיין איך ס'איז דא די אלה הדברים איז דא וואס כ'מיין רבי שלמה זלמן זאגט אז מ'זאל נישט זאגן יענע יענע די משנה, שאלה איז פארוואס פארוואס זאל מען יא פארוואס זאל מען נישט, קיצור נישט אזוי וויכטיג פאר יעצט, קיצור דא א שאלה אין דעם נישט יעדע איינער זאגט די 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 משנה נאכדעם, אבל תפילת שמונה עשרה לא יתפלל רק אחר חצות, רק עד חצות, מ'דאווענט נאר שמונה עשרה ביז חצות, ולא יותר. ס'הייסט פארשטייט זיך שחרית. ס'דא וואס ווילן ביז זמן מנחה, ס'הייסט ווען איז עכטע זמן מנחה? זמן מנחה וואס אונז פירן זיך למעשה, אונז טוהן מיר עס נאר נאך א האלבע שעה נאך חצות, מ'פאנגט נישט אן גלייך ביי חצות. און מ'קען אפשר בדיעבד maybe, maybe, איך זאג נאר maybe, עס קען זיין אז אז א מענטש האט געדאווענט אביסל פריער ווי דעם, אפשר בדיעבד איז מען יוצא, ווייל בעצם וואלט די זמן געדארפט זיין פון חצות, אונז טוען עס אפשר אלס חשש, אז האסט מורא דו ווייסט נישט פונקטליך ווען איז די מיטן טאג, מאכט מען עס צוועלף דרייסיג. די שאלה צו ווען מ'האט עס קובע געווען קען איז מען נישט יוצא אפילו, צו יוצא איז מען יא. ס'דא וואס האבן מעיד געווען אז די בעל השבט הלוי ער האט געדאווענט אין ישיבה איז געווען א זמן, set זמן, זומער און ווינטער, דאכט זיך אין די, כ'דענק שוין נישט וועלכע חלק, איך מיין אין די זומער, א חלק פון די זומער איז עס געווען אביסל צו פרי, און מ'האט געדאווענט ווייטער אזוי, און ער האט מיטגעדאווענט. ס'איז, ס'איז, איך מיין אז איינער האט אמאל געשריבן, כלי בשמו, הא? מנחה. ס'הייסט מנחה, he דאווענט אביסל too early, כ'מיין לכתחילה, but let's say it for sure, און איינער האט געשריבן כאילו אים צו פארענטפערן פארוואס, וואס די חשבון, און ער האט אים געזאגט אז איך פריי מיך זייער אז שוין שוין געהעריג געשריבן אזוי אז איך וועל ארויף קומען אויבן וועל איך קענען זאגן קוק אריין ביי יענעם קונטרס יענער האט מיך פארענטפערט. כאילו interesting, ער האט געוואוסט פון די פראבלעם יא, און ער האט נאך אלץ געפארן ער האט נישט געוואלט טוישן די סדר הישיבה. okay, איז די דין איז אזוי, אבער וואס ווען דאווענט מען? מען דאווענט נישט מיינט ביז twelve thirty let's call it, let's say יא, מיינט צו זאגן ביז חצות פונקטליך, גם גם אין צריך להשלים אותה תפילה בתפילה הסמוכה, דארפסט נישט משלים זיין, כגון אם לא התפלל שחרית לא ישלים במנחה, פארוואס? ווייל א אונן איז לכולי עלמא א הונדערט פראצענטיגע פטור און ער דארף נישט האבן קיין תשלומים אויך נישט, ולא דומה לשכח או נאנס ולא התפלל שחרית דמשלימה במנחה, דהתם באמת היה מחויב, רק על ידי סיבה לא התפלל. מה שאין כן ס'איז אפילו געווען א אונס, איז נישט דומה צו דא, ווייל די גאנצע אונס אזוי מ'האט אויסגעשמועסט, די גמרא שמועסט אויס אז א עוסק במצוות פטור מן המצוה און ער דארף נישט דאווענען, דאס איז נאר עוסק במצוה ער איז עוסק אין א מצוה, אבער איינער וואס איז א אנדערע מין אונס, ער איז א אונס, איך ווייס נישט וואס איז געשען, ער איז געווען זייער זייער busy, אדער האט פארגעסן, אדער ער איז פארשלאפן, you could say, you could call maybe also אונס, but ער איז א אונס, אפילו אזוי האט ער א חיוב אבער צו משלים זיין, ווייל אפילו געווען busy, איז ער נישט געווען אבער busy מיט א מצוה, ממילא האט דארף ער נאכאמאל דאווענען שמונה עשרה, ס'דארף זיין צוויי מנחות, די ערשטע מנחה let's say עט זיין דארף מען דאווענען פאר מנחה, און די צווייטע מנחה דאווענט מען אייביג פאר שחרית. צווייטע שמונה עשרה דאווענט מען פאר שחרית. וגם אין צריך להשלים אותה תפילה בתפילה הסמוכה כגון אם לא התפלל שחרית לא ישלים במנחה, ולא דומה לשכח ולנאנס ולא התפלל שחרית משלים למנחה דהתם באמת היה מחויב, רק שעל ידי סיבה לא התפלל, מה שאין כן כאן דהוה פטור מן הדין, דא איז ער פטור אינגאנצן, וכן הדין במנחה ומעריב, ביי מנחה און מעריב אויך די זעלבע זאך, א מענטש האט פארגעסן די זעלבע זאך, איז ער פטור. והני מילי אם היתה מיתה מוטל לפניו מעת התחלת החיוב עד שהשלמת זמנה. ווען אנפאנג פון די חיוב, אין אנפאנג פון די חיוב איז דעמאלטס ער שוין געווען פטור. דאס הייסט למשל זיין טאטע איז אים אוועק פיר אזייגער פארטאגס, אז אינמיטן נאכט, כגון שהיתה מיתה מוטל לפניו מעלות השחר, והאיר פני מזרח עד אחר חצות, איז ער געווען פארנומען מיט די מת, מ'האט ארויף געלייגט די זאמד, וואס דעמאלטס ענדיגט זיך די אבילות, איז געווען נאך חצות, אבל אם מתה לאחר שכבר התחיל החיוב עליו, אזוי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, אבער אויב ס'איז די, ער איז אויפגעשטאנען צופרי, איז יעצט אז ער מאכט אויף די אויגן דארף ער שוין דאנקען די אייבערשטער פון פוקח עיוורים, און ער דארף בעצם שוין דאווענען. איז האט ער געהאט א חיוב, און נאכדעם איז יענער אוועק, איז יעצט ארויף געקומען די פטור ממילא כגון לאחר שהאיר כל פני המזרח אף על פי שלא קברוהו עד אחר חצות משלים בזמן מנחה, פארוואס? דהואיל וחל עליו החיוב מתחילה עד שבא זמן תפילה אף על פי שלא היו שעות לגמור התפילה, מכל מקום, אפילו אז פאל ווי ס'האט נישט געהאט קיין צייט צו ענדיגן דאווענען, אפילו אזוי, כל מקום שחל עליו החיוב חייב להשלים אחר כך התפילה בזמן מנחה. ואפשר דבזה חייב גם כן לברך ברכת השחר, אם לא בירך בבוקר כשקם ממיטתו, דבשעת החיוב היה חייב. ועיין לעיל בסימן נ"ב בביאור הלכה. Let's do one more. יא, להחמיר. איז געשטאנען דא אזוי. איז געשטאנען די מחבר האט געזאגט אפילו אויב ער וויל מחמיר זיין, ער איז פטור פון קריאת שמע. וואס אויב ער וויל זיך מחמיר זיין אויף זיך און ער וויל יא ליינען, אינו רשאי ער טאר נישט דאווענען. מען לאזט נישט. פירוש. ומיירי שאין לו מי שיעסוק בצרכי המת. וואס רעדט מען דא? ווען ווען לאז איך אים נישט? זאגט די משנה ברורה, דאס איז די הייטב איז אזוי מסביר דעם מחבר, ווען ס'איז נישט דא איינער זאל עס טון. אי נמי זאגט ער א נייע פשט, דאס איז אסאך אנדערע מפרשים, דמיירי בכל גוונא, דאס הייסט אפילו אז ער האט יא איינער וואס נעמט קער, שאסרו מפני כבוד המת, סא די ווארט איז נישט נאר ווייל קיינער נעמט נישט קער, די כבוד איז די פראבלעם איז אז עס איז נישטא קיין כבוד פאר די מת, די מת דארף, מען דארף ווייזן אז איך טוה נישט גארנישט, איך נעם, איך וויין יעצט פאר אים, איך גרייט מיך צו א די הספד, איך גרייט מיך צו צו וויינען, צו whatever איז, איך טראכט פון אים, פאר מפני הכבוד, שלא יאמרו מת זה קל בעיניו של אונן ואין חרד על מותו, עס גייט אים נישט אן די גאנצע זאך, וזה דעת המחבר עצמו מעיקר הדין, ומה שכתב אחר כך אין מוחין, right? וואס שרייבט ער נאכדעם אין מוחין? איז משמע אין מוחין, דו זאגסט מיך איך לאז אים נישט, שפעטער זאגט מיך אויב דו האסט דער וואס זאל עס טון, איז אין מוחין, איז משמע אז מען לאזט אים יא, אויב ער וויל. וואס גייט דא פאר? רוצה לומר דמכל מקום אינו יכול למחות במי שנוהג הפך זה. דאס הייסט, מען לאזט אים נישט, אזוי איז די right thing to do. אויב איינער וויל טון פארקערט, דיש על מי לסמוך היכא דיש מי שישתדל בשבילו בצרכי הקבירה. אז אויב ס'איז דא איינער וואס זאל קענען בצרכי הקבירה, איז דא איינער וואס האלט אזוי, וואס דאס גייט מען זען, דאס איז שיטת הראב"ד, ממילא קען ער, יענער וואס טוט אזוי, קען איך נישט מוחה זיין, אבער בעצם איך דארף אים זאגן that's not the right thing to do. So די קשיא איז כאילו וואס איז פשט, די תירוץ איז, ער, מען זאגט אים ער זאל עס נישט טון. איינער עקשנ'ט זיך איין ער טוט עס יא, איך קען אים נישט אנשרייען, מען קען אים נישט לייגן אין חרם פאר אזא זאך. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח.